Ki pulit ka Jowai Police Station da pynjor ki yei kynreh syndet ya ki kari hei miet, hapyrdi i hiar u slap heiwa hei miet ka 11 tarik leh da sakhi yeini wa da leh haphrang ka thanat ha Iawmusiang. Hei yaklam wa u sahep ki pulit u SI Damanbha Pale da ong u, wa yeini da leh lynger khamtam chwa ka lehkmen sngi laitluid, namo ka Independence Day man u snem, khnang yow lait na iwon iwon i si i roi. Heini i kynreh kari da chem ya kiwa yah kari kiwa da dih kiad, kiwa chong thuk thuk le ngut wei khlem sap helmet, ki kari wa pyndait pyrda ha ki yit kari, heiwa da chah luid ki. Kiwa chem wa leh pyrchah ya ka aiñ da rah ya ki chapoh thanat. Heini i kynreh kari da phah wai leh ya ki bhen kari yow pait, lada rah ki kiwon kiwon ki tiar kiwa ye wow pynthut yei suk i saiñ. Where you from? Where you from? Where you from? Hello.